martang yang mahita. Dami ni debatana sumurung siyan salihut roha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhu na hata ni debata dihita imana tersurat siyan. Buku Panorang Jeremia biddo 10 ayat 1 ayat 10 sada. Dongonom mahata ni debata. Odo hata nang ro tu si Jeremia sian Jehovah songonon. Maho jala tuat tu bagas ni si topa hudon. Di sima batu begono kutuho. Dongi tua maahut tu bagas ni si topa hudoni. Jadi idama tongon iba nama bahin sada ulaun di atas pamutoran. Ape dang menjadi hudun na pinaulinay, songon sakit peltano di bagasan tangan ni si topa huduni. Gabi mangulahi iba na pahulihon sada inganan na asing. Guru lomo ni rohan ni si topa huduni mabahesa. Dungi roma hata ni Jehovah tuahu songonon. Tung naso tarbain ahu roha songon sito pahudonon mabahin Tuhamu. Ale pinopar ni Israel ni na Jehovah. Idama songon tanah hudon di bagasat tangan ni sito pahudon. Songon ido hamu di bagasat tangaku ale pinopar ni Israel. Satokit ahu martahi dupak sada bangso dupak dohot dupak sada harajaon neng manurati dohot nanay. Mamatsikon dohot nanay mangago. Alay molo mulak bangso nang hu pelubay siya kajahaton na. Gabi marpangulay hiro ako taringo tu hamaguan nang husakapi nang bahinok ko tu ibana. Jala satok kinari ako martahi taringo tu sada bangso do taringo tu sada harajaon nanay paulihon dohot pahoton. Alay molo dibahin najat di jundu ni mataku, gabi edang ditangi suaraku. Jadi sol-solaku marohaku taringo tu nadinggani nang hubaga-bagahon nang bahinokku tu ibanan. Ope wadok mato halak juda dohot tu isi ni is Jerusalem. Songono dohatan ni Jehovah idama. Aku jumadihon hinamago Tuhan jala semakap tahi dopakamu. Wamulak maham ganub siadala nanaroy. Jala padingga kamu madalam muna dohot pabahenam muna. Ima sahana. Songot topi ni turpu tahun padingga kamu ma dalam muna dohot pabahenam muna. Ima topik na. Donga saha porsyaon dinasahali adong masada ama asik ibana margim ama kehempon na. Dina margimon mana topuma siga hempon no. Roma akka anak na do inate madog ulok ko mahapimi pa din nama sapat to mahapimi neng giolo ya matay dunian neng manapat to doho mablokon alay itor dido amatay ma daw ay sa taon dupion baru dupion itor blokono demo akhirna di ibana asahu pa din nga Joho patukakon jo ninda marupani lamay mana tu tukang HP manang tu par counter nusa mana di counter HP ni bido mah di pasahat di Indonesia alay Roma napuna counter panukangi handphone di mah dan install ulang mati emang apa gudaku na error apa gudaku data na so mampu nga error handphone niya mangon
alai molo tak install ulang siya nol muse upgrade bah baga don din na marupani kembali siya nol bagi uli muse nin las marohane matay di install ulang mah ala nunga error handphone no gabe baga mah muse ala nunga bolong bisudi akapirus dokot nang songoni isi dadanga dong be nunga kembali muse sian nol lasma rohani amate dibuat mah HP na nau sige alani dia makka doang saha porsiaw ido na teida di bagasan turpu tahun digobar kon si Jeremia do ima sadap songon upasa manang sada hiasan tano liat do sito pahudon ia tano liati digobar kon may ima songon bangsoi jala sito pahudoni digobar kon may ima songon debata ape anggo hudon nakaingan ni tano liat naong adongi naung tinukangan ne nunga siga alani Roma sito pahudon paulio kudon naung sigay ido na pinatorang na di patorang ma di bagasa trupu taon taringo tu bangsoy ala bangsoy nunga ramun nunga imanakaingani mangulahon akahajahaton na di bagasa karamunon na sida namaralo tuhata ni di bata nunga akana jahat di ulagon bangsoy lapatan na di sinunga sigabi danga dong be lapatan ni ima pangalako na sida udoni tano liati nunga be gabe raus jalanung ram alani Roma sito pahulun ima namanopa nang ditoppa mamuse didaur ulang alani molo taida didaur ulang gabe nang dipaulak muse ikut dilala lapatan na tabay marupani di bagasan turpu ton semacam gabe dilala gabe tuludi diputar dijilat dicelupkan imarupani uba diputar ikut dilala mana sida muse ikut diputar-putar mana sida dicelup-celup ke muse muama lau membentuk ulang alani di bagasat turpu tahun didok mah naing gabi ulangon na muse daidang tarpature benasida songon sakipal tano di bagasat tangan ni sito pahuluni gabi mangulai mana pauli husada ingana na asing guru lomo ni rohas to pahuluni do mabahesa jadi guru na do dia adalah tergantung kepada ima sito pahuluni do isir sito pahuluni ima debatan songon handphone ni amat tanah kaingan itu songon handphone ni dang bui nga error alai dileu muse tu tukang handphone ni gabi diinstal gabi diperbaiki sehingga dapat berfungsi kembali songon itu nang idot tadi bagasat turpu tahun didok i manakeng dipapatar debata atani debata tu si Jeremia labatan na dipabua bahwa bangsui songot tanuliat lani didok ikon dipauli sito pahudonido tanuliati songon huaso ni sito pahudonido lau paulihon na sigay huaso ni debata lau paulak kon bangsui songon bangso na pinili na molo pinasida nga marhinamago molo pinasida dunga di bagasa kajahaton ala ido muse nanang diinstal ulang diperbaharui diulang kembali lapatan na dipasahat tu dibata Allah menjadikan imana kaingan
manusia itu tergantung kepada keputusannya mau membentuk seperti apa. Alai di paingo doi manakengani ikon olo bangsui paubahun rohana. Ai ala ni hatakangun ni bangsui do idok debata tibana ikon diuhum. Pola do didok nakengani mangurati mencabut mama sikon merubuhkan ikut dirubuhkan. Pola do didok se mama gohon manang membinasakan. Bido namar lapatat be uhumon jadi tergantung gabit debata na membentuk debata nama bayan hobar tu sakka na molo bangsui molo marpangulahi bangsui tu jahuba lani didok menakane ikut topon nama paulion nama jala pahoton na lapatan na dia membangun dan paulihon. Jadi ido nama saya menarik di bagasat trupu taong dido ima dileo debatado si paingot songon hataridaan ni pasu-pasu hataridaan ni pemilito ni hataridaan ni ba pasu-pasu na balga songon bangso na pinilit na sida ima holong nenak ngani molo marpamuati molo rona sida molo kembali na sida muse tu debata kembali ke jalan yang benar. Didok donak kaya ngani dangbe pamatun na sida dangbe non nabe tu paruhumani alai molo so di padulun na sida molo dang padulun na sida di hatan debata marhite si Jeremia ba lutakon nama gabe saha imanaking tuhamatean alai paluon na duna sida molo olo na sida ima dibentuk kembali songon si topahulu ni mereka mau dibentuk kembali. Lapatan na pembentukan Allah bukanlah proses yang mudah. Ikuni ngotot tadi. Alai pembentukan Allah iman akan ngani la membentuk nasi dasar rupa songon udun do tano nak ngani. Bayangiri do dai putar-putar di pulos-pulos, di jal-jal, di dukiti, di pisati, banget do ningo marupani. Alai yang itu tadi sih bahwa pembentukan itu adalah mau membentuk bagaimana supaya umat itu lapatanna neng tawiring pembentukan Allah bukanlah proses yang mudah. Alai berengota proses Allah itu mau bertindak songon sitopahudon memulai mengaduk membentuk bahkan patu pahun songo dia udon nanay si bentukon nai asa uli jala asa arga jala asa tarida ima haulion ni udon natinopane itu benar tak yang tidak hudok memang ikon tergantung jala tidak di proses nai luar biasa cara ima sitopa kudo ni lao asa adong mutu ni udon ne. Jadi namar lapatan di gobar kosongoni do nakita asa adong mutu ni bangso mutu ni natinopane Tuhan juga mau mengaduk iba orang nakengani didok iko sape di adukadu iko sape adong na dikuliti. Alai tujuan adalah supaya membentuk imana kanengane arga uli nampekon hacit do di pembentukan ini. Hidup bena di doktu hita nak kanengani asa berengot tado di panopau ni labok jala uli debata nama bain hobar tu sakka na alai koni ngotot tama danga dong panopau ni mabe kita asa bolong tetapi panopau ni nak kengani mabe kita do untuk lebih berharga merhiti do di hamak kadamang do dena molo taida di bagasa trupu tom nanaing dohonon na tu hita dia ma akamang do tamokainang nang takas do diajak si Jeremia asa hibu rohata
pasahatung mulutta tu dibata. Dirahuti do hita marhiti holong ni dibata. Marhiti do asa adong hamubon ni roha jala mulak kita sakap ni dibata. Diberikan kesempatan di lului dibata masih holo dibata mulu mulak kita tu dalan nasit tongi songo bangsoi dung mulak nasida tu dibata gabi songon bangso na taida nakengani bangso na terpilih bangso na arga bangso na disegani jala bangso naung pinaulini debata las marhitio do dia makadamang do denang dipengok kita. Jangan anggap remeh di sudi nata jalo sed debata, baik itu pembentukan, baik itu teguran apapun. Alai unang adok kita na merasa remeh. Alai ikun tapaubama, bertobatlah, kembalilah kepada Tuhan. Merhiti hatani debata di bagasat tikyon sian borhat mehita siat temat teng siat topi te padingga kamu madalam muna dohut pabahina muna molo tapadinggan perdalata tapadinggan nang nguluta mubahita tapasaha nguluta taingo mah nunga diliut debata tu hita jaminan na balga jaminan na luar biasa obar tu hatani debata songon na 2 Korintus bidu obat ayat itu. Tetapi harta kami ini kami yang punya dalam bencana lihat supaya nyata bahwa kekuatan yang berlimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami. Imah naung dibentuk di bagasan hatani di bata. Alat naung terbentuk di bagasan katani di bata. Maka Tuhan menjadikan kita untuk seperti keindahan yang Tuhan tujukan. Kita dipakai untuk melihat dan memperlihatkan kemuliaan Tuhan. Tabu jala di pauli kita. Asa uli jala asa bagak. Di ida portibion akan aporse. Kita dibentuk sesuai dengan rancangannya. Amin. Mudah temadiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadi. Amin.